Ab, cas hmo no niam thiab txiv lawv mus tsev tag lawm, tseg kuv pw ib leeg pem teb no xwb, cas es zoo li tsis tau luag li ne. Niag ntsej muag plas no los cas yuav mus quaj tau tej lub suab txaus ntshai tag npaum li thiab. Dim zis luaj li mus tso zis los pw tso. Cas es tseem dim zis ncaj tej lub sij hawm no thiab los tsis paub hais tias luag tej twb tsis tau luag li los hos. Ab, cas es tsaus ntuj luaj li, txaus ntshai kawg lauj. Tso kiag ntawm no xwb ntag. Tab sis kav liam los mas, ua siab tawm qhawv kiag mus tso kiag puag tom tod ntag. Txhob tso ze ze ntawm no tsam ces ib pliag tsis tsuj zis laus thiab. Txiv neej yog lawm yuav tsum tawm qhawv. Huab yus, tais cov rau li lawm yus na. Tawm tuaj tso zis xwb los twb tsis tau luag lawm thiab. Tso kiag ntawm no xwb los tej zaum tsis muaj neeg li os. Ab, Nkauj Tes, koj sim saib tod seb muaj ib tug me nyuam Hmoob tuaj pw tom lub tsev tod tiag. Mus wb mus saib soj, yog hais tias nws ib leeg ces wb pais muab nws hem kiag xwb ntag, kom nws poob plig es nws niam nws txiv tau muaj qaib muaj npua hu nws plig es wb thiaj li tau haus ntshav yom. Ab, Nkauj Taw, ua li koj es puas zoo mas, tsam ces ib pliag lawv tso nkawj tso daiv muab wb plev lauj. Koj tsis pom hais tias hnub ib wb mus hem tus pem roob pem, nws tso nkawj tso daiv muab wb plev mas ua rau wb twb yuav luag tuag los hos. Ab, Nkauj Taw, cas koj yuav mus ntshai tag npaum li na? Tus hnub ib es yog neeg laus, tus tod es zoo nkaus li me nyuam tub hluas xwb es. Wb mus xyuas soj, yog hais tias nws tuaj pw ib leeg xwb ces wb pais muab nws hem kiag xwb ntag. Nws ib leeg xwb ces wb pais muab nws hem ces nws yeej kawg poob plig xwb los mas. Ab, Nkauj Taw, kuv xav mas kav liam, wb nyob wb xwb ntshe yuav zoo dua. Ho yog hais tias koj yuav mus hem no los kuv tsis nrog koj mus lawm. Txawm yog hnub ib koj pheej hais kom wb mus hem es wb mus es, lawv thiaj li tso nkawj tso daiv muab wb plev tshuav me me ces wb twb yuav luag tuag los mas. Ab, Nkauj Tes, koj txawm yuav tsis nrog kuv mus tiag tiag los? Koj tsis nrog kuv mus ces ib pliag kuv tsis hnav koj lawm ntag hos. Ib pliag kuv mus yuav lab qhob noom ces kuv tsis pub koj noj lauj. Ab, Nkauj Taw, kav liam kuv tsis mus, kuv ntshai ntshai tsam ib pliag lawv xuas nkawj xuas daiv plev kuv ces muaj mob. Es yog koj xav mus ces koj mus koj, koj tsis hnav kuv los kav liam. Thiab es wb no twb tsis yog noj qhob noom, wb es noj cua nab xwb. Yog li cas los koj yuav mus no ces koj mus koj, kuv nyob ntawm no tos koj. Ib pliag es koj los es wb mam li mus dawj kab pum thiab dawj cua nab puag nram kwj ha nrad. Es kuv ntshai ntshai ces kuv nyob ntawm no tos koj xwb os. Yog koj xav xav mus hem ces koj mus koj, ho kuv tsis nrog koj mus. Txawm hais tias koj tsis hnav kuv los kav liam, kuv mam li hnav koj xwb. Koj mas, yog li ntawd ces nyob twj ywm ntawm no tos kuv na, kuv pais muab nws hem kom nws poob plig kiag tso kuv mam li los, wb mam li mus dawj kab pum thiab dawj cua nab puag nram kwj ha nrad. Es koj nyob twj ywm ntawm no kom av, es kuv mus muab nws hem kom nws poob plig tso kuv los wb mam li mus. Koj txhob mus qhov twg na, tsam ces ib pliag kuv los nrhiav tsis pom koj lawm os. Aw, ua li ntawd. Cas es zis pheej tawm tsis txawj tag li ne, tsis paub hais tias tsis tau luag li lawm los cas. Ub, tag lawm sav, mus tso, tsis tau luag li lawm os kuv na. Pw lawm xwb os kuv na. Nyob ib leeg xwb tsis tau luag li. Xav kom hmo no es tsis txhob npau suav pom dab xwb lauj. Xav kom npau suav pom hluas nkauj xwb os. Ab, me nyuam Hmoob no nws tuaj pw ib leeg xwb sav. Zaum no mas rau kuv hem xwb lauj. Ab, txiv ua miv tso mam li mus hem nws thiaj li ntshai. Miau, miau. Zaum no mas pais muab nws hem kom nws poob plig kiag xwb ntag. Cia kiag kab no rau saud xwb lauj, mam li mus nyob saum yees thab quaj xwb ntag. Miau, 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 miau. Suab miv los suab dab tsi ne, quaj qhov twg tuaj? Miau. Zoo li quaj saum yees thab tuaj sub na, sim kaw teeb xyuas soj. Ub yus, kuv lub teeb dua qhov twg lawm thiab os, pas tas kuv twb muab tso ntawm no xwb sav. Npab dua qhov twg lawm ne? Ub, nyob ntawm no sav. Hwj, koj yog hom miv dab tsi? Hi hi hi, miv poj ntxoog los mas. Hov, miv poj ntxoog, es koj nce los ua dab tsi saum ko? Hi hi hi, los hem koj los mas, koj puas ntshai kuv? Hwj, tsov tom miv poj ntxoog no nyias tsis nyob nyias tseem los hem kuv thiab pom, cia kuv sim ua kom nws paub kiag soj. Hem koj na, niag ntsej muag miv poj ntxoog, cia li khiav mus tam sim no, yog koj tsis khiav ces koj txhob tu siab rau kuv. Koj yuav khiav los tsis khiav? Kuv suav ib nto peb, yog koj tseem tsis khiav kuv tua kiag xwb ntag na. Ib, ob. Hi hi hi, koj yuav tua ces txawm tua ntag, kuv tsis ntshai kiag li, vim kuv muaj lub pawv pawv. Peb. Hwj, pawv dua twg lawm? Cas es tsis pom lawm vaj? Tej zaum ntshe pawv khiav lawm pob. Ha, tseem nyob ntawd. Ub, mob txwv ceeb dhau lawm paub tsis thaj ub. Kuv tseem xav hais tias tos kom lub mos txwv yav tuaj yuav txog kuv tso, kuv mam li pawv thiaj li haib na has. Ua cas tos nco xwb nrov pag qhov huam kiag ub. Mas ib ple ub, mob kawg. Khiav tso, tsis khiav tsam ib pliag niag me nyuam Hmoob loos ib pliag ntxiv ces kawg tuag xwb los yuav. Khiav tso. Ha, pawv lawm thiab. Ua tsis tau luag li lawm kuv, nyob los tsis tau luag li lawm, mus tsev lawm xwb os kuv na.